Bira, nê çend kîlo amey? Bira, nê 117 kîlo amey. 110 kîlo. Ê kam yê? Î sağlık, sağlık. He, sağlık ama. Sağlık çina. Sağlık çina. Sağlık o? He. Şima verî kasayı işte, şima ayna çekenê ci? Kasayı? Kasayı, kasayı. He? No dijital o, ne değil, ne böyle. Ne böyle? Mehmet. Bunu vadi bir kasayı işte mi ya, vadi corna va, ungur bir arjan. Ha, ey ceza ungur mi ya? He, vadi kilo bigire ya. Kamay şey çekem de. Nika şima bir akıllı. Ne vadi simi işte ci, vadi ne kasayı işte ci. Neyse. Yine iftira kardo kesin. Yine may çekem de. Hay wina ungura pa. Ungura pak bıraşe. Şima va maya arabeyî şî. Mehmet, na çend tonî gena na ungur? Na 20 ton, 24 ton gena. Maşallah. Basar dona jena 24 ton. Verî vatê naylon çinê bi, pêro ungura jî şîyê war, awka ci raşt a? Bar ben ama. He. Bêlaylon bar nêbeno. Ha, bak İbrahim, 295. Kaç? Tamam. Allah şima rê quwetê bizo. Eyvallah, sağ olasın, Allah razı olsun. Allah ungura şima vay kiro, cefay şima hêş nêkiro. Amîn, amîn. Şima dewam kire, Allah pîlo ya, qa na guşkere tim wina meşêro. Winî ya? Bo mi ra. Ma destê xo bizim pê jewî bim war ya, enê karî pey ra, ya ro esto. Jara ma awk am dîndam tiya. İnşallah. Ondan sonra o verpaş ra amê warsa jay kem plaj. Tamam. Ve awk ro kirê, millet hemam sera bêro awk ro, atiya o jêrê jî îsot ronê. İnşallah, inşallah, inşallah. Hadi xatir şima. E, na dewa Bîr ya. Bîrê Çermûg a. Ziwanê haqdê ci Zazakî yo. Geçimê ci bolorî ungurî û çî ser o, bizan ser o, bizî kenê weya. Awira şima ra îseno dêzî naya ro. Dêzî naya ro, girde girde. Bizî kenê weya. Vay birayê min ê delalî. Enê dêzî, dêzê vilgî, yanî darê mazêrî, şavlêrî cenayê, qandê biza, ewna nayê pêser, zimistanî danê ci. Her bizirê 100 girde velg şino her jew zimistan. Yanî bizê kamî çend rê se hindi gerek vêşî velg bicenê. Merheba şima rê. Se kenê, weş ê şima? Qeç xwu weş o, gaw bor weş o. Deqê, deqê, deqê. Hadi ma qisey bikime. Namê to çiçî yo? Moyê to? Moyê to? Caner. Canerê to? Eymi Soner o. Moyê to çênê? Aysun. Moyê to? Mehmet. Mehmet? Peki, nameyê to? Feyzi yo. Feyzi yo, maşallah. Ha. Eymi Mehmet Zülfü yo. Mehmet Zülfü, maşallah. Şima no bîr ra memnun ê? Seba to? To de jew deyr vate Akraga qina kerga, şima ey zanê? Ne. Çira? Şima na çiçî nasîyet ya na waro? Sala. Ha? Sala. Şima ser nişenê ro? Bizê şima bol ê? Çend tenê mesela şima? Dinyayê. Dinyayê? Maşallah. Ma şima? Herê şima bol ê herî? Çend tenê? Di tenê? Eyma. Eyma cida ona. Eyma cidi. Eyma dide. Kuvvetli ya. Raşt a? Eyma dide. Peki dapîrê şima bol ê? A dapîra to ya? Hela. Dapîra çi, kamcîn hala wa bêro, vênî ci wa bêro. Hela wa bê, bê, bêrê tîya hela. Pîrî, pîrî, bêrê, pîrî, bêrê. Ino dêzanê velgî anceno. Dêzanê velgî? He. Birayem, birayem merheba to rê. Merheba de. Se kenê, weş ê? Tu de weş ê. Rehet ê? Sağ ol. Namê to xeyr? Namê mi Belî yo. Çiçî? Belî, Belî. Belî. Na dewa kotî ya? Na Bîro. Tiya Bîro. Na çi ya, na jî dêza velgî ya? He, na dan ma dewarî. Dan dewarî. Zimistanî bor bol varena. Na qandê dewarî. Tamam. Çend dewarê to yo? Ya, ê mi xo çin o, feqet dewicî ma da 15 tene esto, 100 esto. He, 100, 200 beno. He. Peki nê, her bizgirê zimistanî çend girdey velg şino? Tahmînen. Serê bizi hîrê mengan de se girde şino. Şino ha? He. Mi jî winî vatbi zaten. Mesela ma vanim 5000, 15 tene û 5000 şino. Ha. Peki nê velgî çiçî anê tîya? Koy ser o cenê çiçî anê tîya? Her anê. Her anê anê? Yanî herî şenê biyerê ma? Her 10 girdey ra bar kenê, 12 girdey ra bar kenê, her anê. Nika her ard tîya na dêz ver se, se vanê? Anê kenê tîya nanê ro, dêz kenê. Ne, vanê oş. Oş. Tazana jî konê dima oş. Wila winî şelik wîyêne ma. Ya mi xey winî vanê nano ro, yoksa her vindeno? Her vindeno, oş her de xo ra vindeno. Ene qisey bike, ser ben ene qisey bike, eno genc. Wila tik vinda. Ha, merheba to rê. Merhaba. Se kenê, rehet ê? He. Bo mi? He. Ti qeşinê golika? Golika nê, nê. Nêşo. Vay, aqilê to car no, car nîyo, fina winî ci ra pers ka. Ha, baba winî van, aqilê to car no, car nîyo vana. Car no. Car no, aferin. Nê, nê, tamam. Aslan heganim. Peki ana dana to ro? Baba? Nê. O zaman ma ana sileykim. Wa geçmiş bo, se bi ney? Sarê ci şiya. Vay, senî yanî gina waro, se bi? Gina war. Herî ra gina waro. Ya na bengal gina war. Allah şifa bido, meters, tamam değil mi? Tendiriyot piraze. Tamam. Xo meqarme, tamam, ben weş. Ez tu ayna qisey bikî xalê mi. Qisey bik wa ganê tu weş bo. Şima rif pewto? Maşallah. Hele bonê zî senîn o? Vallahi süper o ya. Gerçekten rifê tu weş ayseno. Weş ayseno. Ey tam ki burî ki gele weş. Tamam abi, bun ma lênî ser. He? No çend çî qisey şima, qasey ungurê îşte ci ki hindayê bîyo. Ma. He. No 10 qasey kenê. Vallahi. 10 qasey tabî ya. Sanki o peyşa o yanî, şima ey romenê mi? Ma de rono 25 lîterî geno no. He, maşallah. Ha. Şima her arabî karda ci? Ma tabî her ci mekin nêbeno. Her kotî, şima her kotî ra anê? Ma, mi tiya pere erîne. Qelacix ra arda ha? E, Qelacix ra arda, daha îndana ma vajim Erxenî ra arda, kotî ra arda. Şima kîloyê ci çend erînê? O torbeyê ci mi 10 mîlyonî erîna. Torbeyê ci 20 kîlo bi, çend kîlo? Ey, zaten nêzana, giran yeno, beno 50 kîlo ci yeno torbeyê ci. Vallahi. He. Tîne tam nêkenê? Finê tam kere. Tamam, finê tam kirê. E, tam ke. He, he. Deqe. Na koçika, evet. Bun koçika ma tam kim. Evet, tam kim. Şîfa bo. Bol weş o xalê mi. Allah razî bo to. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ya wexto ke şima amê çarwey mi şima antê. Çi weş bi. Ya vallahi. Şima mi herhalde mi şima nefes kerde o çax. Ya jo qerar jo Allah ya Cenab-ı Allah hem dano hem geno, tî nayre çi zulmüş bene. De, ti vanê yanî Allah pîl o. Jewirî, jew dezayî motor bard. Vistewrî bizî bardî. Şima ama cenêk şîrin bî diye to vistewrî ef kard neke. Tabii, tabii. Tawa nêbeno. Şima cenêka geçin bigirê bizî fina yenê ca. La, Allah pîl o, pîl. Ez zano ti cenêk ra hes kenê. Waqa bizî şêrê. La, gan şiro nîno, ma fina yeno la. Tu weş bi xalê to fina, Torbelî de şi banî girot ya. Ya. To rind kerdo. Sekime. Ha xatir de şima. Hadi oxirê xeyrî de çiman ser. Allah razî. Vêşî qisey mekirê şima fina nefes benê. Rivê şima nefes beno. Sorana selamî. Aleyküm selam.